Hello, my wonderful people. Welcome back again. Good morning, everybody in the house. How you are doing? Good afternoon, good evening. My people, we still dey the matter of Halima Abubakar, the Nollywood super actress. My people, this matter, e really tire me. And I know say since then, when dem dey talk about this matter, I never just talk put. Na the first time wey I wan make a post about Halima, you understand, because the matter e get as e be. After I read some posts wey Halima take come outside, come count almost half of one village, say the man of God wey dem dey call Pastor Apostle Johnson Suleman, say he vandalize her. So na he cause this gbas gbos for e body so. So you understand. So after she don come outside, come analyze the video for sick bed, my people, the people wey she count, dem many, no be small people. Na one village o, na Angamba village be that one. Una remember Angamba village, na wey Ukwa be wan create that year. Na im Halima Abubakar create so. My people, as the matter dey draw since more than 2 months now, the matter no gree finish for ground, my people. Na I say, okay, since na the ending part be this, make I quickly throw mouth put. And another something wey I wan talk, wey come baffle me. Halima talk say Apostle Johnson Suleman, the general overseer of Omega Fire Ministry for Edo State, wey e dey for Auchi, say the man promise am say he no dey get wife again, say he go separate from him wife. Oh my God. Hey, na hear the way I take speak am. Oh my God. No be oh my God, na oh my God. I no understand that version for inside, because na Apostle Johnson Suleman dey always dey preach am say, "Thou shalt not leave your husband and thy wife." Say even husband and wife, maclean even cause quarrel for there, he settle them. You understand? For peace to reign. Talk less of say person go come outside say the man of God promise am say he go leave this oyoyo atata omalicha one first lady, him wife, after five, still looking like a virgin for Halima. Me, I no understand that place. So hey, hey, maybe as dem dey, because according to Halima, he say dem do the thing. So when they were doing the thing, na im the something fall for uncle mouth. Na im auntie pick am say, "Ah, uncle, you are right. I'm going to become the, what's it called? Oh, the, how dem take talk am? Mommy of the church." Hey, una know say na mommy dey get respect nowadays. Oh, hey, ehem. You go come say na him come be mommy of the church. Una know say him still dey bear Muslim name. Ehem, Apostle Johnson Suleman still dey bear Muslim name. Ehem, you go your rhyme say na not two of them for your come. Okay, oh my people. He come still talk am say Apostle Johnson Suleman get three children. Ewo, I no understand that part. How come about three children, my people? The last time me I see the children wey Apostle Johnson Suleman get, na five children. The last one na girl. One wey dey middle, boy. Before three grown up one. You understand? How come dem be three? Abi no be him born that remaining two? Abi na Halima born am? Na that one me I no know, my people. Hey, hey. Ah, this matter, e get as e be. Now I say, okay, since e don dey die down small small, because I believe say it's dying down. Now I say make I come your kukuma talk put. Abeg, if I talk am well, make una accept am. If I no say talk am well, make una help me accept all of them. You understand? Because I no know the beginning of this story. I no know the end. Because different different women, they just dey come up from different different angle. Say Apostle Johnson Suleman do the thing with them. You understand? Because the guy, the man of God, na handsome man. Na wetin I go talk be that one, because you wey decided to go and chop am with man of God, you know say if this thing come outside, people go blame you say, ah, first and foremost, the man a married man. I know say people dey chop married man, that one na on that side. Man of God wey go deny you koro koro tomorrow, you come go open your kpekus, you come give am. Now you are now saying, I no understand that place, my people. Everybody sabi Halima na. Halima Abubakar happens to be a Nollywood superstar who have acted in a long movie. You understand? She don still do well for herself. But I no know wetin be all this Nollywood superstar, especially the female for inside. I no know wetin be their palava. You understand? Because na only dem dey make am for the industry. The women, oh, the men, oh my God, dem be no go area. You understand? If you really see Halima for here, you go know say na finta she take do her makeup for here. She no really too dey okay like that. You understand? So even all her mouth, you go even see am say something is going on, my people. Who she really chop? Who she really do the gbasgbo with, or who she knack? You understand? Because the man of God na never come outside come talk say he do or he no do. But the one wey Alima come talk say the man talk say he get wife. In that say he no dey get, he no get wife. Ah, abeg, who no sabi Omega Fire Ministry? The CEO, the man wey get private jet, wey dey travel up and down with him wife, go Zimbabwe, go America, go Cotonou, anywhere wey this man wan go, he dey always dey carry him wife. Or una dey see am for church now. Abi you think say na him sister? Ah, okay. Because say the two of them, their skin look like alike. Ah, I hear say the woman na from Kogi o. Na only the man know say na from north side, and I know. But the woman na Kogi. The man happens to be a Muslim before. You understand? But the wife na Kogi. Na so I hear. Ehen. E be like say this Alima too na still Kogi with Mercy Johnson Aigbe. Ehen. My people, how una see this matter? Una sure say this story clear well? Abeg, if you dey watch for the first time, na this one na concern me for inside the matter. Make you try, make you subscribe. Make you still on your notification bell so that anytime wey I take dey bring any story concerning Alima and Apostle Johnson Suleman, na you go just be the first wey dem go just wire my video go give. As you do so, na so Baba wey dey heaven, no boye ne boku, na so he go take fight for you, open all closed door for you. And if you know say you dey follow me for Facebook, oh yeah, gadagba. Hey, follow me well well. I dey get interesting story for there o. I be amebo wey sabi o, my people. Abeg, follow me for there well well. You go see interesting, interesting videos for there. You no go see amebo video, but only interesting video for there. And you go see for AB World Entertainment, Osarete Gist TV, and Emma Beauty Makeup. So abeg, try to dey follow me for all those platform. As you do so, Baba wey dey heaven go surely bless you for me. Ah, e go kpeme for you. My people, make we come back to the matter wey carry us come today. We no go just read all the message wey dey for the house, but we go come back, come read some message, come give una about the gbasgbos wey e dey for town for the past 2 months wey e never comot for town. My people, una remember this story? The thing shock me o, because when Stephen Otubu come outside, he still say the same thing. Another girl wey say him dey repent, he need to confess his sin. Na to confess am for our ear, not be only to God alone. That one still come outside. Different, different people don come outside. You understand? To the extent say Apostle Johnson Suleman and Gistlover, they even get gbasgbos. Na here the matter for start o. They say na this skin disease, na the whole thing lead to wetin dey worry Alima Abubakar so. You understand? Okay, now Alima Abubakar for his sick bed, he wants to marry Apostle Johnson Suleman. Me, I no understand, because many, many story just dey inside this story. There is many branches dey. You understand? Because according to wetin dem dey talk, they say na Apostle na him throw this kind infection give Alima. You understand? Una remember one year when Alima come outside, come say she don born, my people. They say no be true o. They say na the sickness wey she dey pass through now, na im be that belle wey una think say na true. Some say she get belle because of comot am, comot am. Na the thing come turn to infection. I no know which one be real for inside the matter. I promise to go bring a lot of video, come give una, make una see how the whole matter take dey play. My people, my wonderful people, things really dey sup for inside Abule, my correct people. The one wey just concern me na be say Alima say he no know say Apostle Johnson Suleman still dey marry. Say Apostle tell am say he go divorce his wife, say he no get wife again. Hey, na that one I hold my head say, ah, Okotorigbo, I no understand how person on earth go talk say he no know who dem dey call Apostle Johnson Suleman, the very godson of Apostle, Pastor Adeboye, for that matter. Say you no know am. Ah, Omega Fire Ministry. Those church wey dey pray like mountain of fire. Abeg, no talk am again, my people. Now I say make I carry the matter come knack am for una table. Abeg, if una dey here, una know say una know how to pray. Even though say na to Ogun or Shango or to Ohomila or to God, abeg try kneel down make you pray for Alima. Make God forgive am. Make God give am quick recovery, because where this matter come dey go, the shape is getting out of hand. You understand? The shape is shapeless now, my people. Many people don talk for inside this matter o. Upon no, they never see the beginning, they never see the end. If you see all the people wey Alima draw come out for inside these people, wey Alima put for inside this, hey, third war, abi fourth war of, I no know as I wan take talk am. They reach one Agaba village wey they come outside in number. Who they wan fight? They wan come fight apostle of God. Na only God know who use teeth take cut meat, whether na the one wey dey inside teeth o, abi na the one wey bring come out, na him come big pass o. Na only Papa God na him know that one. My correct, correct people. Now I say make I quickly drop all this one for here because all these gbas gbos, e don too much, my people. You know, in life, we no know where this something dey go again. You understand? But the one wey you concern me say Halima lied to us about she knowing that Apostle Johnson Suleman get wife. When Mercy Johnson and the husband go the church, you dey see the wife for there now. So why Mercy go come out? I, sorry, Halima go come out and say the man promise am say he don separate from him wife. Hey, Chineke God mo. Na that one come baffle me. Separate gini, separate kwa. I no understand. From who? Reverend Johnson Lizzie. You no hear am? Reverend Johnson Lizzie Suleman. Na the woman dey bear. When this woman come outside that time, when they call am, what's the name of this girl? This Delta girl, Stephanie Otubu. Now this woman come outside, say she's not going anywhere. No matter how thousands una take come outside, she no dey move an inch. So why una come dey talk say he don separate from him wife? Separate gini. Hey, Halima, abeg, rest first. Rest before you bring another post come outside, because I no understand. You understand? The thing pain me say una wey be Nollywood superstar, anything by thing, una dey carry anything wey they dey call cucumber, una no dey carry. Una no know the one wey good, wey the one wey no good. Anyway, I pray for quick recovery. Bye everyone. See you soon.